Ингентӕй лыгъдыстӕм ардӕм. Мӕ ам цӕрӕм дыууиссӕдз азы. Уымӕй размӕ уым цардыстӕм. Уӕды заман дзы рухс нӕ уыди, фӕндаг нӕ бӕззыд. Ӕнӕуи цӕхӕрадон дидинджын цӕхӕрадон. Иу фондз тонны дзы дыргъ уыди. Фӕлӕ йӕм хӕрӕгуӕрдон дӕр нӕ цыд. Ныр та дзы Волгӕтӕ цӕуынц. Газ ӕм и, рухс ӕм и, дон дзы и. Уӕды заман уыдӕттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, мӕллӕг фыстам уырдыгмӕ хизы. Ӕмӕ мах дӕр уырдыгмӕ нӕхи рауагътам. Кусын байдыдтам, хос кодтам ӕмӕ хос карстам къухӕй. Ӕмӕ уӕды заманы колхоз чи уой, мах амардта тухӕнӕй. Мары тъӕбӕнтӕй схауд, нырма мын йе хуызӕн стыр. Цӕвӕгӕй кӕрдынӕй. Мӕ карста ма хохфӕсты. Быздӕгат хуыйны. Цафон-иу ацыдыстут? Бадтати августи хос кӕрдын райдыдта ӕмӕ раст сентябрь, октябрьмӕ. Ӕмӕ лӕгӕн йӕ бон нал уыди. Уалынмӕ Хуыцау хорз ракодта ӕмӕ колхоз фехӕлд ӕмӕ нӕхицӕн кӕрдын байдыдтам. Ӕмӕ фарон онг фӕкарстам къухӕй. Косилкӕ балхӕнынмӕ никуы уыд. Кӕмӕй дӕ зембадтӕй зӕгъдӕн? Ӕз дам мӕнӕ хицау дӕн, горӕт хицау. Мӕнӕн дӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕмӕ дам мӕнӕ федтон, фехъуыстон, дам, хосдарсӕг дарӕм, зӕгъын. Ӕмӕ дам куыдӕй фӕкӕрдут? Мӕ зӕгъын къухӕй. Ӕмӕ дам еубӕрц фос къухӕй кӕрдын дӕ бон у. Мӕ дӕ лӕппутӕ кӕрдынц, ӕз дӕр кӕрдын семӕ. Уӕдӕ дам дын кӕсынкӕ рвитдзынӕн. Куы айзӕлдон, куы, уыцы быдыртыл афтӕ фӕдыл кафгӕ цӕудзынӕн. Кафгӕ. Иу дыууӕ чыкъайы фӕмард кӕндзӕн ӕмӕ та айзӕхдзынӕн. Ардӕм машинӕ нӕ цӕуы. Мӕ дӕлӕ конфеттӕ мӕкъуылты Уырдыгӕй сӕ ардӕм басӕм хӕрӕгыл, куыд сӕ хӕрӕм, афтӕ. Ӕмӕ та сӕ ам рывӕрӕм, что та мидӕмӕ хӕссагойӕ ӕмӕ сын алы хъугӕн дӕр ӕвӕр йӕ паёк. Фыстӕ нӕм иу стои мас хӕдзары сты. Хонтӕ дӕр-иу сорджы бӕрц сты ӕзрӕуӕтты. Машинӕ дӕр сӕ фӕмары, мӕлгӕ дӕр та дзы акодта, давгӕ дӕр ын сӕ кӕнынц. Фарон дӕр дыууӕ, бирӕ дӕр дыууӕ. Ома сӕ кӕцӕй адавынц? Уӕлӕ хизӕнӕй, хизӕнатӕй. Йӕ заманай зайнаг хъугмӕ дӕр нал и. Мӕнӕ адон та ма родты, ӕддӕмӕ сӕ самадтам нӕ уадзӕм. Адон цыппыргай меты. Ӕмӕ сӕ лӕг сӕмӕттимӕ уаид ӕмӕ сӕ давгӕ кӕнынц. Мӕ бон зӕгъын сторожӕй лӕууын. Хосы ныллас фӕззӕджы цӕттӕ сын кӕ ӕмӕ зымӕджы сугыр цӕттӕ кӕ, балхӕсуг дыууӕртӕ машинӕйы. Дӕсгай минтӕй, фылдӕртӕй. Хостӕ мӕ ардӕм слас ӕмӕ дӕ фосмӕ базил. Ӕмӕ кӕд искуы хуынд уа, хуынд ма цу, науӕд та дӕ хӕдзары мийаг исты архай. Ӕртӕккӕ чуку 150 рублей. Ӕмӕ утӕппӕт фосӕн чустӕ куы рханай, уӕд се мбисынӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ ныккӕрдӕм, мӕ дзинадмӕ дӕр баззайы. Дӕ цотӕй дӕм исчи фӕкӕсы? Куыннӕ. Дӕлӕ лӕппутӕ кӕдӕр ам и. Райсомы ӕхсӕз сахатыл ӕмӕ сӕ сӕ бынтӕ ныссӕр, хойраг сын ратт, дыууӕ хъугӕн бедра. Мӕсӕлӕй уар кормушкӕтӕ ис, мӕ сын цъылын асӕрфӕм, мӕ сын сом ныккӕрӕм. Что ортӕ цӕхӕрадонмӕ цы ауадзӕм, уым мӕкъуылтӕ бирӕ. Мӕ сыл быдыры нӕуыл хос нывӕрӕм. Мӕ иу иу ом хӕрынц. Ӕнӕ фосӕй ма базонис, Табе? Ӕмӕ ӕрбухъхъалтер куыст нӕ зоныс, кусин уӕдӕ. Ацы цъиу ахӕм карчы мыггаг у, ӕмӕ бинонты се ппӕт дӕр зоны. Ӕмӕ дуканимӕ цой, кӕдӕм фӕнцой, демӕ ацӕудзӕн. Ӕмӕ чужой куы адӕм ам къӕхтӕм лӕбуры, стӕй уӕлӕмӕ гӕпп кӕны сӕ бынмӕ. Стӕй куы нӕ уынот, куыд ацӕуы? Ой, диссаг у. Дон дӕр нуазы. Цыхцырмӕ бацӕудзӕни, ӕмӕ цыхцырӕй дон нуазы. Хӕргӕ дӕр кӕны зоны бинонты. Кӕй иту дын уай? Нӕ фыдӕлты иту. Ацы итуры советы къаддӕр иу сто лет. Уымӕй дӕлдӕр нӕ. Ай нын баззади нӕ фыдӕлтӕй. Нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕй. Нӕ фыдӕлтӕ цардысты инджынты ӕмӕ уырдыгӕй ардӕм ӕрцыди. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ахӕм ӕвзалы ныккодтой, нӕ? Ӕмӕ тулдз ӕвзалы. Ӕмӕ ам ныккӕ, ӕмӕ бӕлццон цӕуыс, дӕ хӕлафтӕ костюмы итувӕрын хъӕуы, дӕ дзаумӕтты итувӕрын хъӕуы. Уӕд-иу ам акодтой ӕвзалытӕ. Пьесӕй уӕртӕ пьесӕй райс ӕртӕскӕнӕй. Мӕ сӕ райс, мӕ сӕм ныккал, ӕмӕ дымгӕмӕ афтӕ дар. Мӕнӕ ам та не бын чи у, уый тряпки, цӕмӕй дӕ костюм чъизи ма суа, дӕ хӕлаф афтӕ асыгъдӕг кӕн ӕмӕ чызгӕй мӕгуыр. Дӕуӕн зынаргъ у? Уӕдӕ цу, уый нӕ фыдӕлты кадджы хӕзна у. Ӕмӕ дӕтгӕ дӕр никӕмӕн кӕн. Ма дын исчи иста? Бирӕтӕ. Уӕлда ма музеймӕ не ратдзынӕн. Уадз ӕй афтӕ, ай нӕ фыдӕлтӕй баззади. Нӕ фыдӕлты хӕзна у, ӕмӕ уыдонмӕ хъуамӕ кӕсӕм ма хӕццӕ кӕнӕм. Уӕд куыд цардыстӕм мӕнӕ куыд цӕрӕм, уый хатдзӕг хуыйны. Рацыдтӕн ардӕм ӕртӕ мызурӕй. 94 годы. Ам ӕрцардтӕн. Абон онг дӕр ам дӕн. Куы рацыдтӕн, уӕд хъугдуцын дӕр нӕ зыдтон, арахъ кӕнын дӕр нӕ зыдтон. Хер квартирӕйы чи цӕра, уый цытӕ фӕзоны. Фӕлӕ цард йӕхӕдӕг заставлять кӕны. Мӕ райдыдтон арахъ кӕнын дӕр райдыдтон, хъомтӕ дуцын дӕр райдыдтон. Сыстыны размӕ ӕз мӕнӕ изӕрӕй суг дӕр цӕттӕ кӕнын, райсомӕй бандзарын. Уӕдмӕ рӕстӕгмӕ кӕсӕм, мӕ бон ӕрбацъӕхтӕ вӕййы, уже стын хъӕуы фосмӕ. Мӕ рабадӕм иу ӕхсӕз сахатыл. Ме уӕд ацӕуӕм мӕ фос куыст кӕнӕм. Адонӕй ис лӕппутӕй ам исчи кӕд вӕййы, уӕд нын ӕнцондӕр, куы нӕ вӕййы, уӕд та зындӕр. Хъӕу уарзыс? Дӕхи хъӕу? Мӕнӕ зынцъары тынг. Тынг. Ме цӕмӕ уарзыс? Ма. Ерзыс цӕмӕ бахӕлӕг кӕндзынӕ? Мӕнӕ, например, сӕрдӕй зымӕгӕй хур кӕй кӕсы, уый дӕр хӕлӕггаг у. Ӕнӕуи цӕрӕн фадӕттӕ дзы зын у. Махӕн мӕнӕ. Мах зӕрӕдтӕ стӕм, махӕн зын у. Йӕ дукани кӕй нӕй, уый тыххӕй, газ дзы кӕй нӕй, уый тыххӕй. Лӕгъстӕ кӕнын хъӕуы, мах цӕмӕй газы баллон заправкӕ скӕнӕм, уый тыххӕй дӕр искӕмӕн лӕгъстӕ кӕнын хъӕуы. Дукани нӕм кӕй нӕй, дукани дӕр машинӕтӕ кӕмӕй ӕрыгӕттӕй, уыдон ауайынц ӕмӕ балхӕнынц. Фӕлӕ махӕн дӕр цот машинӕтӕй, фӕлӕ сӕ кӕм ӕвдӕлы постоянно махмӕ. Ир зӕгъӕм, бахъуыдис адӕймаг рынчын дӕр зоны. Уӕд кӕдӕм адзурут? Скорыймӕ кӕдӕм адзурут? Тагъд ӕххуысы машинӕ? Скорыймӕ, уӕдӕ. Мӕ кӕдӕм? Мызурмӕ? Мызурмӕ. Фӕлӕ, дам, ныр, ныр дам ӕм горӕтмӕ дзурын хъӕуы. Афтӕ зӕгъынц, ницы йын зоныс, фӕлӕ. Нӕма йӕ зонын. Цал цӕрӕджы ма хъӕуы? Иу дыууиссӕдз хӕдзары. Фӕлӕ се ппӕты, се ппӕты цӕрджытӕ нӕй. Сӕрды та куыд вӕййы? Дачниктӕ куыд? Дачниктӕ тынг дӕлӕмӕ ӕхсурысы дачӕйы сӕрддон-сӕрддӕргъы адӕм вӕййы. Иутӕ ӕрбацӕуынц, иннӕтӕ ацӕуынц афтӕ. Газ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕд мах сӕ суг хъӕуы. Фӕлӕ дӕсгай митӕй балхӕдтам дазӕ фылдӕр. Йе дӕр та балхӕдтам дыууӕ машинӕйы. Фарон дӕр афтӕ. Ӕлхӕнгӕ дӕр бакӕнут, сӕтгӕ дӕр акӕнут. Сӕтгӕ дӕр та нӕхӕдӕг кӕнӕм ӕмӕ цыбыр туркӕтӕ машинӕ ӕрбаласынц, сӕ мах ныссӕттӕм нӕхӕдӕг. Сӕ мын бафснайӕм. Уӕдӕ уӕ мидӕгӕй песи, нӕ? Пес. Кафт цы кӕны, уый? Дыууӕ комнатӕ пестӕй. Газ дзыхӕй, дам, ибон зылдысты. Ӕмӕ, дам, йӕ проекттӕ, дам, скӕнын хъӕуы. Трубатӕ йын цас хъӕуы, столбтӕ цас хъӕуы. Ӕмӕ, дам, кӕд къухы бафтауӕд, кӕд ног аз скӕниккой, асиа ницуал скӕндзысты. Цӕй куыд мах, цӕй куыст хъӕуы мах ӕмӕ нӕхи фос. Зӕгъӕм, ӕрыгон ӕрцыди ардӕм уыд. Нӕй. Нӕй куыст. Рахиз Малихан, адон ме уарзтӕ сты мӕ дӕ феной. Бузныг. Уӕд нӕ дӕ хуыз сисой. Ӕмӕ дихас кӕнынц, биртӕ нал зынынц. Ӕмӕ та сӕрды рцӕудзысты мӕ Дыууӕ бон та сӕрдӕм хъӕу. Хъӕу райгас вӕййы. О, бирӕ адӕм. Ӕмӕ ӕхсызгонӕй музыкӕ саразынц. Хорз адӕм сты, ӕгъдауджын адӕм. Хахуыр хъуыддаг нӕй. Ахафта сӕ. Эхе. Ӕрцомут. Уӕлӕ зӕххытӕм. Стултӕ дӕр гом сты, рӕуӕдтӕ дӕр. Хӕддзаулӕй гуырдиа Тъыбытласта. Мӕ фыд хӕстмӕ ацыди йе фсымӕримӕ. Мӕрдӕбон цы лӕппу федта Талиханы, ой ӕфсымӕр, дыууӕ ӕфсымӕры хӕстмӕ ацыдысты. Мӕнӕ фыдӕн йӕ рахиз ном хӕсты быдыр ахауди. Ӕмӕ Тилым куыд суад йӕ фыд йе фсымӕр куы федта, уӕд ӕй йе ккой бакодта ӕмӕ ивӕрст ахаста. Фервӕзын кодта. Ӕмӕ хӕстӕй ссыди. Ӕмӕ хӕстӕй куы устӕр ход ракуырдта, хӕстӕй куы ссыд, уӕд. Ӕмӕ уӕд хӕстӕй куы Гогиан ракуырдта. Ӕмӕ мах уымӕй райгуырдысты Гогатӕй. Цал сывӕллоны уыдысты? 10 сывӕллоны, фондз лӕппуимӕ, фондз чызджы. Раст Мӕскуыйы бынмӕ кӕм фӕуӕлахиз сты ӕд Москвой, то йӕ рахизон гӕххӕлд. Ми афтӕмӕй ссыд. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕддӕр. Йӕ бинонтӕм, йӕ мад, йӕ фыды цурмӕ. Мӕн афтӕмӕй Гогиан бакуымдта ӕнӕцонгӕ. Ӕмӕ йемӕ уыди протез, ӕмӕ йӕ коммӕ таугъдмӕ мах тӕрсгӕ кодтам, ай та шанс у нӕ фыдӕн.